Сынтәа хынтәуп ахыци ахәымпали рылахысразы ареспубликаҿы аҵаҩцәа рспартакиада мҩаԥыргоижьҭеи ахыцуаа ргәыԥ афырхы ахьыҟоу Гәмаа рашҭаҿы. Иахьатәи аицлабрақәа дырҭааит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Урҭ реиҿкааҩцәа ахада еилдыркааит амилаҭтә спорт ахыци ахәымпали рыла ахысра ԥҟарақәас иамоу. Сынтәатәи аспартакиада иалахәын ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҟнытә 40-ҩык аҵаҩцәа. Аԥсуаа традициала жәытәнатә аахыс ирымаз, иныҟәыргоз хкуп азыҳәаны, абри амилаҭтә еицлабрақәа рганахьала иалаҳгалеит. Аԥхьатәи ашықәс ус иара ԥатгәаԥхаралашәа иалаҳгалеит, нас аҵаҩцәа ишрыдыркыло иаҳбарц азыҳәан, аха иара убри актәи ашықәс азы иаҳбеит даараӡа гәаҳәарыла егьырҭ аспорт хкқәа реиԥш, уимоу иҵегь иаҳагьы агәазыҳәара рыман ирыдыркылеит, иргәаԥхоит ахәыҷқәа зегьы. Ахыцуаа ргәыԥ афырхы Аҟәа араион Ачадара ақыҭан Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәаҿоуп иахьыҟоу. Иара аиҿкааҩцәа ашәаԥыџьаԥи агәами зхыҵәахьаз адәы дрыцқьеит, иҟарҵеит ахысырҭақәа, икыдырҵеит ацәҟьарақәа. Аԥхьаӡа иаԥшьызгаз ҳсахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иоуп. Иареи сареи ҳаидгыланы, нас агәаҳәара змаз аҷкәынцәа ҳадгыланы нап аҳаркит. Ҳара раԥхьа иҳамаӡамызт ас еиԥш аҭыԥ, абри Аҟәа араион ахадара иаҳзалырхит аҭыԥ. Араҟа зегь бнаран, аибашьра ашьҭахь еималан иҟан, аха ирыцқьаны, абас ишыжәбо еиԥш, абра ҩ-гектарк хкааны иҟаҳҵеит. Иахьатәи аицлабрақәа ирылахәыз ашкол хәыҷқәа уаанӡагьы ахысраҿы изныкымкәа рхы ԥыршәахьан. Ҵыԥхгьы ари ҳалахәын, даара иаҳгәаԥхеит ари, абас аҿар ҳаизаны ҳаицлабуеит, ари даара ҳгәы иахәоит, избанзар ҳара ара ҳаибадыруеит, ҳаицәажәоит, иаҳа угәы иамыхәар ауӡом. Ари ҵыԥхгьы ҳхы алаҳархәит даара ибзианы, сгәы иахәеит, ҳкоманда аантәи аҩбатәи аҭыԥгьы игеит аҷкәын. Сынтәа актәи аҭыԥ шәызгару угәы шԥаанаго? Ҳгәы иаанагоит, иаҳгоит ҳәа. Ацәҟьарақәа реихсрахь инеиуан ԥшьҩы-ԥшьҩыла, дара рахьтә аӡәы иҭирҟьар акәын ахҿақәа бжьба. Аӡбаҩцәа рыӡбамҭала, аицлабрақәа рҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәаа, аҩбатәи Гәдоуҭаа, ахԥатәи Гәылрыԥшьаа. Аиааира згаз ахраҿа рыҭаны дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәеицлабрақәа еизҳауа абзиарақәа зегь рыла ишәыман, Анцәа шәҟаиҵааит. Ианакәызаалакгьы ари аҩыза аицлабра аԥсҭазаара абзиара иатәны, зегь рыла ҳАԥсны ҭызго спортны иҟалартә еиԥш аамҭа Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсуа рԥарцәа раԥшьгарала еиҿкаау ахыци ахәымпали рыла ахысрақәа еиҳа-еиҳа ауаа ирылаҵәоит. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.